Os cara querendo se engraçar. Hipercap Campinas Vida Premiada. Com as minas. Atenção, a equipe sub. Azul Linhas Aéreas Brasileiras informa. A equipe Sub-17 venceu o Desportivo Brasil no sábado, na terceira fase do campeonato.